¿Qué hay, amigos? Pues el día de hoy nos llegó nuevos paquetes de nuestros amigos de Eleven Audio, nuevo, cual consta de un par de Twitter, modelo ST13, que en verdad son una chulada. Estos el cual ya están instalados, lo que viene siendo el panel. El panel de 8 pulgadas, igual de la marca Eleven Audio. Y por el otro lado, estas son del modelo E65 SL, señores. Son 6.5. Esas las meteremos en lo que vienen siendo las puertas, ya que el carro no cuenta con equipo de sonido en las puertas traseras, y en las puertas delanteras aún conservan las de agencia, por el cual los vamos a cambiar por estas chuladas. Ya nomás. Son de la nueva línea de la marca Eleven Audio. Son 6.5 pulgadas. Y las especificaciones dice que son 220 watts máximo. Tiene un imán de 4 pulgadas. Y esperen el video en estos días. Vamos a hacer la instalación. Y no olviden suscribirse.